Berapa masa? 2 minit. Okay, 2 minit. Okay, terima kasih kepada panelis. Thank you to the organisers. Nama saya Adi dari Institute for Development Studies Sabah. Saya punya feedback ni macam ni lah. I feel that banyak retorik kena buangkan. There's a lot of rhetoric being thrown around, tetapi jarang saya dengar pasal policy, pasal Hala 7. Our friend dari SCPP did amicably bringing out Hala 7, mechanisms, policies. This is what young people want to hear as well. Bukan rhetoric, pasal rhetoric we hear from the older generation. But we want to know how exactly your promises translates into action, translates to things on the ground. Okay? With that said, IDS, we've done a lot of research over the past 2 years on how we can inform policymakers to help make better and informed decisions when it comes to our autonomy. We've already prepared a paper for it. We are ready to lobby to whoever is ready to take up the struggle. It touches on multimedia rights, touches on tourism rights, it touches on education rights. So, if any of you will come into the government or anyone would like to take up the struggle, we are more than happy to work together with you all and together with all the participants here, because when we feel that policy isn't just led by the politicians, it has to be led by the thinkers, it has to be led by civil society, it has to be led by the people itself. So, we hope that we can play a role with the politicians in the future, because for me, I feel we have too many politicians, we don't have enough thinkers. So yeah, hopefully you all will take up our ideas. Okay, next. Yang di belakang pakai spek mata boleh bagi mic? Okay, Assalamualaikum dan selamat petang semua. Saya Azizul Julirin daripada Kundasang Sabah, merupakan mantan calon Parlimen 179 Ranau, PRU yang lepas. Tapi saya hadir sini bukan sebagai calon atau mantan calon, tapi sebagai Presiden kepada Persatuan Tunausahawan Sabah dan Persatuan Tunausahawan Malaysia. Makluman saya yang pertama ialah bila ditanya tentang peluang pekerjaan, yang mana isu itu adalah sesuatu yang sangat dekat kepada rakyat negeri Sabah, di kalangan ahli panel kurang memberikan ataupun saya kira tidak ramai yang memberi fokus kepada entrepreneurship, keusahawanan. Sedangkan kekuatan kita adalah daripada aspek pelancongan dan juga pertanian, tidak begitu digembleng oleh wakil-wakil pemuda ini untuk melihat kekuatan itu adalah strength Sabah yang tidak ada pada negeri yang lain. Jadi I hope that all of you boleh gunakan kekuatan Sabah ini dalam kempen-kempen kamu, dan apa macam Adi sebut tadi itu, Hala 7 memberikan peluang pekerjaan bukan bergantung kepada industri luar macam kibing lain-lain, tetapi we create our own pool of economic di negeri Sabah sendiri. Itu yang pertama. Yang kedua, harapan saya barangkali masih ada room of improvement untuk forum ini. I'm expecting that lebih banyak ruang dua hala di antara audien dengan rakan-rakan panel di depan. Sebab tadi soalan tadi itu macam organizer saja yang hantar kepada panelis dan kami tidak ada peluang untuk bersoal jawab. Dan saya kira rakan-rakan pasti ada banyak soalan dalam hati dan fikiran, betul? Tapi tidak sempat kita berikan kepada anda semua, dan saya maklum tadi soalan-soalan itu sebahagian besar itu berkaitan dengan polisi yang saya rasa tidak ramai rakan-rakan di depan yang boleh menjawab dengan betul sebab diorang bukan representing their leaders. Jadi kalau kita sebut tentang isu pekerjaan, peluang ekonomi, sosial, pendidikan yang meliputi orang muda, saya ingat soalan-soalan itu akan lebih relevan. Jadi mungkin ada pusingan yang seterusnya kita boleh buka kepada, bukan di sinilah, bukan sekarang, tapi another time yang boleh buka lebih banyak ruang untuk kami bersoal jawab. Terima kasih. Okay, thank you. Okay, terima kasih. Di sini kita ada yang paling senior saya nampak. Okay, saya mau dengar dia punya feedback, boleh kan? Terima kasih. Saya Zaini Abdul Lokasa dari Sabar. I'm sure you all have heard about Sabar. Kami yang selalu busybody over the last few months in our voices of action for Sabah, the voices of the people of Sabah, itulah kami. And on the legal case Continental Shelf in court now on the 14th nanti, itulah kami, Sabar. Foremost, I wish to thank the organizer, terutamanya my friend here, Mr. Lim Hock Song, for inviting me to attend this function today. I'm very pleased that I came. Actually, I have another event. What I saw just now
was very encouraging indeed for us moving forward with our young generation, very much into what we actually want. We in Sabah want this thing to happen. And I'm very glad that I attended this because this is the first, I was told, a forum like this in Sabah and in Malaysia, and we should do more of this. I'm very glad to see that regardless of the political affiliation, what they call, what you have discussed just now, what you have put forth just now is cross-border. It's beyond political affiliation, political divide. It's all for bread and butter of the issues of Sabah, for Sabahan. Education, infrastructure, and then our medical, and important also our good governance moving forward and all that. Not only now, in pre-election, we are going also post-election. That's why Sabah, after this, is having 6 podcast sessions. After this, we follow with 6 podcast sessions, and some of you are in this, in the panelists of this section, where we involve youths on youth issues about Sabah and the political and also moving forward about Sabah. And we must to make this sort of culture event bigger in Sabah. As hopefully by early next year, Sabah is going to organize a big gathering or conference or forum or whatever it is, something like this, where it will be organized by the youth, by all of you, and we will invite all of you to be part of the organizing committee to organize what topics and how you go about discussing issues affecting us. So this is how we want to bring this level of new culture into next level in Sabah. Hopefully, we will, whatever can do pre-election and also post-election, where we emphasize on accountability, responsibility of our politicians after the election. That is also very important. That's why in our voices of action, our manifesto, our document, we emphasize on don't only make promises, but keep your promises. Post-election, you must be responsible and accountable to what you promise. So, go with us. Sabah will hopefully work together with you to bring our political culture, new political culture, and for the public accountability to greater heights. Thank you. Oke, seterusnya Anda. Alright. Di sini ada yang dari tadi dia tengok saya, takut saya nih. Sekejap. Oke. Wow, oke, mantap. Nervous sedikit tapi it's okay. Oke, nama saya Roland, wakil dari pemuda PIS. Oke. Di sini saya mau tambah sisi yang lain. Tadi kita dengar daripada speaker kita, kenapa kita perlu pilih calon, kan? Tapi saya mau tambah di satu sisi lain, kenapa kita mau tengok parti. Alright? Oke, jadi saya akan cerita tentang sedikit, simple, kiasan, oke? Kita semua ada rumah, oke? Tapi siapa yang bos? Bapak kau atau saya? Bapak. My point is, bila kau adalah kepala, you have the authority. Oke. Next point. Siapa yang serve as government servant sini ada? Adakah? Penjawat awam sini, angkat tangan dulu. Mungkin tidak. Macam mana majikan mau tahu kamu ini kerja atau tidak? Mungkin dia buat satu sistem, SOP, ada satu KPI. Jadi tadi speaker bilang, mungkin kita suka dia punya head, presiden, tapi kita tidak suka dia punya calon. The problem is, kalau pemimpin dia berintegriti, tulus, dan orang bilang mau buat kerja, dia ada kuasa, dia ada authority, dia ada power to set KPI, set system supaya ini orang boleh buat kerja. Okay? Jadi my approach is, it is very important for us to choose siapa yang jadi
bila kita undi parti siapa jadi presiden dia. It is very important. Oke, 1 menit lagi. Sebab itu Parti Impian Sabah adalah satu parti yang sangat unik. Satu parti di Malaysia, alright, yang penubuhan parti dia adalah di atas tita Mahkamah Tinggi. Bukan berdasarkan ROS belikan. Sebab dia datang dengan 3 pendirian yang berbeza. Yang pertama, dia bawa when PIS come into power, dia akan masukkan akta 2 penggal macam wakil tadi, 2 penggal dari kuasa tertinggi sampai rendah. Maksud dia, kalau saya jadi YB, saya boleh ada di sana 2 penggal saja. So that means it will evolusi. Orang-orang muda makin, orang bilang, diberi peluang lah. 1 menit setengah. Ada 3 poin, dorang bawa. 1, 2 penggal, akta 2 penggal. Yang kedua, dorang bilang parti ini baru dan ada 3 pendirian dorang bawa. 1, akta 2 penggal. Yang kedua, membantras rasuah sepenuhnya. Dan yang ketiga, lupa sudah. Saya kasih tambah 1 menit. Tidak 1 menit, apa, oke, teruskan. sebab terikat dengan masa kan. Yang pertama, PIS datang dengan akta 2 penggal. Yang kedua, membantras rasuah sepenuhnya. Dan yang ketiga, menuntut MA 63. Tapi ROS bilang tidak boleh menuntut, bincang, tidak boleh. Presiden bawa pergi KDN, Kementerian Dalam Negeri, ditolak juga, tapi kes ini dibawa kepada mahkamah. Jadi kamu nampak pendirian ini parti. Dan yang kedua, ini juga salah satu parti yang buat ikrar bebas rasuah dengan SPRM lah. Jadi walaupun dia tidak macam parti Impian Sabah, tidak aura, tapi ini adalah starting yang orang bilang to gain trust daripada orang, oke? Sebab kepala yang bersih akan set satu sistem yang bersih. Oke, jadi kenapa tidak ada sistem yang bersih? Oke, antara Prime Minister dia sengaja tidak tahu, ataupun dia buat-buat tidak tahu lah. Oke, sebab kalau dia strict. Habis masa. Sorry ya. Oke, next. Oke. Nina, si cemil-cemil. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Rodia, boleh panggil saya Dia saja. Dan sekarang saya datang menggunakan kota SPID, tapi saya mewakili daripada Fellow SMJ 4.0. Bila saya sebut Fellow SMJ 4.0, sentimen daripada orang politik akan memihak kepada, ini orang kerajaan. Tetapi tidak bermaksud apabila kami berada dalam program yang dijalankan oleh pihak kerajaan, yang bukan bermaksud pihak kerajaan parti, tetapi kerajaan dalam sistem pentadbiran kita perlu menyokong sepenuhnya. Beliau saya dia pro kepada warisan, makcik saya pro kepada PN, tapi saya hari ini melihat kepada parti manakah yang mampu membawa perubahan negeri Sabah. MA 63 bukan perkara yang perlu dipolitikkan. Itu yang pertama. Isu parti bukan isu yang perlu dipolitikkan. Perkara-perkara ini adalah perkara yang menjadi tanggungjawab pihak kerajaan semasa untuk sentiasa membawa kebaikan kepada negeri Sabah. Dan apa yang saya mau bawakan di sini, saya mengharapkan siapa pun yang akan mentadbir pada masa akan datang, sama ada kerajaan sebelum ataupun kerajaan baru, kekalkanlah dasar-dasar yang sedia ada sekiranya memberikan kebaikan kepada kita sebagai rakyat dan bawa satu perubahan yang bukan menolak sentimen politik. Sebab kita tahu semua politik yang ada pada hari ini sentiasa membawa kebaikan untuk negeri Sabah. Sekian saja daripada saya, terima kasih. Oke, wakil dari Tiada Guru kan ni? Oke, dipersilakan. Oke, Assalamualaikum dan selamat petang. Nama saya Muhammad Fazli Zani bin Lamsin. Saya daripada Late Brigade dan wakil daripada Tiada Guru Campaign. Dari tadi yang dibincangkan, yang saya faham lah kan, semua memang penting lah juga yang dibincangkan. Tapi saya kurang dengar tentang isu daripada pendidikan ataupun sebab yang beberapa masa yang sekarang ni kan kita selalu terhidang dengan kes-kes ataupun berita-berita yang kurang enak didengar, contoh seperti bully di sekolah. So apakah peranan KPM, adakah dia orang punya inisiatif yang jelas untuk menangani isu-isu itu? Adakah sekadar slogan benci bully itu sahaja kah, ataupun
ada lagi yang inisiatif yang lain lah. So untuk makluman, saya merupakan salah seorang saksi untuk kes saman guru yang ponteng selama 7 bulan. Di sini saya ingin mengatakan saya berharap lah supaya macam wakil-wakil daripada mana-mana parti politik yang berada di Sabah yang akan bertanding nanti selalulah memperjuangkan hak-hak pendidikan anak-anak muda Sabah, sebab seperti yang kes kami sebelum ni, kami sangat kurang dengarlah mana-mana parti politik yang memperjuangkan kes-kes kami ni, sehingga sekarang untuk makluman itu arahan daripada mahkamah tidak diikut lagi dari 2020 pengumuman di mana kami memenangkan totally kes saman itu, dan ya tidak appeal lah daripada pihak government. So harap-harap mana-mana parti atau pemimpin selepas ni dorang memperjuangkanlah juga hak-hak pendidikan di Sabah ni. Terima kasih. Okey, terima kasih. Kita ada 4 kota lagi untuk bercakap. Dia menyambung kepada tiada guru. Hello semua, kalau si Fazli adalah witness, saya adalah plaintiff yang menyaman pada tahun 2020. Saya mau tambah, kenapa kami mau memperjuangkan isu ini adalah sejujurnya saya sangat kecewa sebab belum ada mana-mana parti politik yang menyokong kami punya kes. Dan ini yang saya nampak, kalau tiada minta maaf. Dan saya belum melihat lagi mana-mana parti politik yang mahu sama-sama berjuang untuk mempertahankan hak pelajar. Sebab saya adalah mangsa guru tidak masuk kelas selama 7 bulan. Saya sangat kecewa dengan hal ini dan saya mengharapkan kerajaan yang selepas ini mahu memperjuangkan isu-isu begini dan mahu sama-sama menggesa kerajaan persekutuan untuk membayar saman sebanyak 150,000. Harap sama-sama kerajaan untuk melihatlah isu ini bukan sebenarnya isu yang kecil, sudah di peringkat persekutuan. Dan boleh ikuti kami punya kempen di website, di Facebook, TikTok dan juga Instagram. Terima kasih. Hi, good afternoon. My name is Megan. I think that Malaysia is trying to implement 30% project of women participation in politics. I don't really see a lot of women participation on the stage. My advice is, would be encouraged that more women participate in parties. 30% supposed to be women's. And on top of that, would be great as well if you include gender diverse people in your party. Secondly, I would like to mention is, Sabah, currently Malaysia is drafting right to information. It's good that Sabah become the 3rd or maybe the 4th that gazetted the right to information. As I think that all of you wanted to mention how many billions of Sabah have been using. It's good that we gazetted the Right to Information Act so that we have the transparency of reviewing all of the budget, that what is going on in, all of the data. Because you have been debating all of this, you have, investing all of this thing, but we are not seeing it as a Sabahan. Okay, thank you. Okay, thank you. Seterusnya. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, salam sejahtera semua. Sonong Sodapon Tompinai Kungawi. Jadi saya Ustaz Farid Liman, seorang guru, juga merupakan ahli Dewan Belia Sabah untuk N6 Bandau dan merupakan juga Ketua Pemuda bagi Gagasan Rakyat Sabah N6 Bandau lah. Pertama saya ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada penganjur. Bagi tepukan kepada orang. Tepukan yang gemuruh. Sebab mereka berjaya untuk memecahkan tembok daripada diri panel-panel ini dengan politik masing-masing dan menjadi satukan atas pentas pada hari ini. Bagi tepukan dengan orang juga. Kita melihat satu masa depan yang baik untuk
belia-belia khususnya dan masa depan yang baik untuk negeri kita yang tercinta ini. Dan saya ingin menyentuh sedikit soal pendidikan. Saya seorang guru, maka seharusnya kita sebagai seorang belia dan mungkin dalam kalangan kita seorang bapa, seorang ibu dan sebagainya, saya bersetuju dengan pendapat yang dilontarkan tadi, yaitu tanggungjawab KPM dalam memastikan tidak ada isu buli di sekolah. Betul, tanggungjawab itu perlu diberikan kepada KPM. Namun, jangan kita melepaskan tanggungjawab kita sebagai bapa dan ibu semata-mata untuk anak itu dididik di sekolah. Kita perlu mainkan peranan. Pendidikan bermula di rumah. Mak bapak lah merupakan guru pertama bagi anak-anak. Tetapi pada hari ini bagaimana kami sebagai seorang guru dibebani dengan mungkin saman-saman yang datang daripada mak bapak. Saya masih ingat pada waktu ketika kami masih guru pelatih di Sarawak, one of my friend apabila dia mau marah seorang murid nih, kawan dia cakap, "Cikgu, ibu anaknya," gitu dalam bahasa Sarawak. "Ibu anaknya, kelak maknya datang." Maksud dia, "Cikgu jangan marah dia, nanti mamak dia datang." Persoalan yang timbul ialah bagaimana KPM ataupun guru ingin membentuk anak didik anak-anak kamu kalau kamu tidak mendidiknya di rumah. Melentur bulu, biarlah dari rebungnya. Melentur akhlak anak-anak, biar dari rumah. Kita berdepan dengan anak-anak mungkin hanya 5 jam. Masa yang banyak diperuntukkan di rumah. Maka dengan itu, saya ingin menegaskan bahawa kemenjadian anak-anak bukan di tangan guru semata-mata, tetapi bermulanya di rumah. Adik-beradik perlu ambil peranan, ibu bapa perlu ambil peranan, jangan lepas tangan. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Okey, mungkin ni kita boleh bagi feedback yang orang kata yang boleh membangunkan belia lagi ataupun feedback atau mungkin akan ada forum seterusnya lagi macam ni di Sabah ataupun kita boleh panggil ini peringkat Sabah, mungkin kita akan boleh buat peringkat persekutuan pula macam tu kah? Okey, thank you. Okey. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Sulaiman, saya dari Sempurna. Okey, Justin, saya dari Sempurna. Kamu punya tempat. Tapi apa saya cuba nak sampaikan di sini adalah sebagai anak Sabah, kita perlu ingat kita yes, Sabah for Sabahan. Tetapi kena ingat Sabah juga adalah untuk Malaysia. Dalam kita memperjuangkan Sabahan, jangan kita lupa bahawa Sabah adalah Malaysia. Itu adalah amat penting. Ingat, moyang kita memperjuangkan untuk menubuhkan Sabah. Dan memperjuangkan penubuhan itu, mungkin ada sedikit disagreement. Dan disagreement itulah yang kita cuba perbaiki sama, insya-Allah Sabah for Sabahan, tetapi Sabah Malaysia dan Sabahan itu adalah Malaysian. Itu saya nak sampaikan. Terima kasih. Ada lagi panggilan 1. Siapa? Kalau saya betul-betul feedback lah. Sebab honestly speaking, ini salah satu program, tidak memperkenalkan diri pula. Saya Joanna, saya mewakili bukan mana-mana parti ataupun mana-mana NGO, tapi saya mewakili diri saya sendirilah. Dan saya merupakan belia yang paling ignorance pasal politik, honestly speaking. But then, hari ini saya datang kerana satu exposure untuk saya, good experience as well to see this. Because saya sudah ada itu stigma tentang political bagaduh sejak. Lepas tu cakap pasal itu saja. Jadi, so I think this is a good program, especially untuk youth lah, yang seperti saya yang selama ini sangat ignorance. So to see all you guys di sana duduk di atas, and then walaupun datangnya dari parti yang berbeza, perspektif yang berbeza, but then dia berbalik kepada saya how to digest all that. But for me, semua apa yang kamu katakan tadi itu sangat baik. Jadi, so untuk berbalik dengan perkataan tentang OKU tadi kan, saya mengharapkan selepas ini ada suara daripada belia OKU sendiri dan juga lebih inklusif lah untuk job opportunity. Thank you.
Assalamualaikum dan selamat petang. Nama saya Asno Hakim Maslan, berumur 23 tahun, mewakili apalah, saya dari dari SPED mewakili Kelab Pria Perisai Kampung Melapau. Okey, bagi pendapat saya, forum yang diadakan ini adalah satu medan yang baik untuk disampaikan kepada para peserta, terutama pria Sabah. Okey. Jadi saya amat suka dengan perkara pasal jalan raya, sebab jalan raya adalah merupakan isu paling utama yang sedang hangat di seluruh Sabah. Okey. Sebab kalau debat kami pun balik-balik juga jalan raya tu agak lubang-lubang lah kan, sebabkan ada kerosakan struktur ya. Okey. Alright. So itu saja yang nak disampaikan. Sekian, terima kasih. Ya, terima kasih. Okey, ada lagi? Oh, sorry, dia duluan. Oh, okey, alright. Alright, good evening to all the distinguished representative of party. My name is Chester. Jadi bagi saya hari ini feedback untuk bincang kita ini sangat baik, sebab kita boleh lihatlah ini adalah pemimpin-pemimpin masa hadapan yang muda di negeri Sabah. Cumanya saya ada satu message yang ingin saya sampaikan. Hari ini kita dapat witness bagaimana mereka berbincang dengan profesional, dengan baik untuk kebaikan-kebaikan yang mereka bawa untuk negeri Sabah. Saya harapkan, sebab kami yang muda-muda ni memang avid user of social media, I hope the discussion doesn't end here. The discussion goes on social media instead of attacking personal issues ataupun personal kepribadian macam etnik, agama. I hope you use that platform for your party to discuss further on what approach is the best for Sabah. Perhaps this party has different approach. Maybe another party can come in and discuss further. Perhaps what they can enhance here is the other way around. So make the discussion healthy, and it's good to see that you guys are here for the discussion. That's all from me. That's my feedback. Thank you. Selamat petang semua. Nama saya Chris. Saya belajar daripada Politeknik. Sebelum itu saya mau tanya, feedback itu cadangan apa kan? Iya, oke, sorry. Saya tidak pandai bahasa Inggris. Yang saya mau sampaikan ialah, kan saya ini sebagai pelajar. Terus sebelum ini ada kawan-kawan saya cerita, dorang kasih cerita macam politik-politik lah begitu. Terus bila kami mengisi cerita lah dengan yang orang yang lagi besar dari kami kan, dorang cakap yang kami punya cadangan tuh macam kebudak-budakan. Terus saya heran, kenapa kami kena anggap begitu? Sebab sebenarnya kami kan selalu bercerita yang orang bilang mau perubahan begitu. Sebab sekarang ini kami punya orang bilang isu kami ini, kami punya masalah ini sama saja bah. Sebab sini ada pendapat, sini ada pendapat. Terus orang macam tidak menerima macam mana mau cakap, tidak menerima begitu antara satu sama lain. Jadi terus cadangan yang saya mau sampaikan sebenarnya, boleh gak tuh macam membuatkan program untuk yang macam buka suara lah begitu, untuk memberikan peluang untuk memberikan pendapat mereka kepada macam politik lah begitu. Sebab untuk supaya untuk demi kebaikan kami juga untuk ke depannya nanti, supaya ada perubahan yang besar untuk di masa depan yang akan datang. Jadi itu sudah dari saya. Terima kasih. Ada lagi yang mau bagi feedback? Ada. Okey, teruskan Cindy. Dia tidak mau tapi saya paksa. Paksa sayang, paksa. Thank you.
di atas paksaan tadi. Ya. So saya Dr. Christina Rundi, kami sama-sama jadi sabar. Tadi saya masuk, dorang bilang kenapa duduk di belakang, kasih jalan untuk kamera. Kenapa duduk di belakang? Dia bilang sebab saya dah hadir sebagai observer. Jadi observer mestilah duduk di belakang. Kalau duduk di depan, apa yang kau depan nampak kan? So ini pada punya tujuan itu untuk menghadap sini. So one of the things yang saya just want to comment lah, congratulations to the organizer. Saya alright, tepukanlah, kasih kuat-kuat sedikit bah kalau tepuk. Yes. Jangan halang-halang. Habis kamu belia kan, kamu banyak tenaga. Ya, jadi one of the things yang saya nampak tadi adalah apabila kita bercakap tentang sama ada dinosaur, saya kecil hati itu tadi, dinosaur dan Gen Y, dia bilang begitu. I want to tell you something, I want to share. Jangan kasih saya minit ah. Apabila kami buat polisi, kami susah mau buat polisi. By the way, saya orang Kementerian Kesehatan dulu lah, retired. Tadi orang tanya penjawat awam ada, dia bilang saya mau angkat tangan, tapi saya sudah retired. Jadi saya tidak jadi angkat tangan. But I know about KPI, SOP dan sebagainya lah. Jadi apabila kita mau buat polisi tentang orang tua, kami tidak dapat buat tahu sebab kami belum tua. Jadi I want to tell to the youth lah, kamu mesti dengar cakap orang tua. Sebab orang tua itu dia sudah tua lah, dia sudah melalui. Ya. Dan kami orang tua boleh buat polisi untuk orang muda. Karena kami dulu juga pernah muda lah. Ya. Alright kan? Masih muda. Dan I want to also say, saya duduk di belakang observer kan. One of the things, ini saya mau cakap lah, kamu orang mesti mau dengar. One of the things saya nampak, walaupun kamu bercakap macam ikut parti kan. But at the end of it, waktu kamu bergambar tuh dan kamu togetherness itu kan, itu unik untuk Sabah. Itu unik untuk Sabah. Dan itu kamu mesti mau jaga. Pasal saya duduk di belakang, dia bilang nih orang Sabah tidak pernah bergaduh-gaduh. Saya orang pandai juga itu. Tapi we are basically peace living people. And waktu saya dengan sabar kami buat podcast dan kami ada buat, saya ada buat pembentangan. Saya kasih ingat orang Sabah, kamu di pulau tahu. Kau bergaduh-gaduh, kau mau tinggal di mana? You understand what I'm saying? Apa macam pun kita susah, apa macam pun kita punya masalah, kita ini di pulau tahu. That's why we must be self-reliant. Kita sendiri mesti boleh menyelesaikan masalah kita. Dan kita tidak boleh bergaduh karena kalau kau terpaksa pindah ke tepi laut, tinggal di dalam kapal. So Sabahan situ, and this is what I like to see about apa yang kamu tunjukkan di akhir tadi. Saya rasa macam saya boleh meninggal sudahlah. Sebab maksud saya itu because we will be leaving Sabah, kami akan tinggalkan Sabah in the good hands of you people today lah. So keep up the good work Saya balik lagi jadi observer. Oke, thank you. Saya rasa itu sudah jadi penutup lah. Penutup kan. Ada lagi yang dapat sate? Tutup lah itu, tutup. Sudah, pulang kita. Oke, sementara tuh kami mau promote, kamu bilang, Belia, turunlah undi. Belia Kingmaker. Di sana, yang tuna dekat si Kelvina tuh, ada tabung crowdfunding. Crowdfunding untuk bawa balik Kingmaker, balik dari Semenanjung, dari Sarawak. Ada 400.000 anak-anak Sabah di luar negeri. Jadi kami mohon, kamu bendermalah. Setakat ini ada dalam 7.800 RM1 beberapa sen. Jadi inilah masanya kita berjasa untuk negeri kita. Thank you. Ya, jadi sini pun lupa satu, kami pun ada jual button badge yang kami pakai ni, mau promote juga sikit. Satu RM5. Ini sebenarnya untuk kami cover perjalanan kami pergi buat kelas Ko Ada Kuasa. Siapa yang sudah follow Haimandak, diorang akan tahu sebenarnya apa Haimandak pernah buat dengan
Terima kasih juga kepada yang hadir untuk hari ini, yang meluangkan masa hampir 3 jam. Thank you so much. Jadi di sini saya sebagai MC dengan Cindy ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua kawan-kawan yang datang dan juga wakil parti-parti yang sudi hadir untuk sesi forum ni. Kalau kami ada salah ataupun silap kata, kami minta maaf dari hujung rambut hingga hujung kaki. Okey, bahkan dengan satu, saya mau buat satu slogan Hai Mandak. Bolehkah? Boleh ah? Mau dengar kah? Kita follow ya. Follow ah. Ini Hai Mandak punya year. Kau ada kuasa bah. Sebab kenapa kau ada kuasa? Salah satu dia Kingmaker belia tahun ini 54%. Ya, thank you. Kau ada kuasa bah? Boleh kita buat satu kali kah? Okey. Siapa tu? Follow kami kah? Okey, saya sebut kau, kamu sebut ada kuasa bah? Boleh ya? 1, 2, 3. Kau ada kuasa bah? Yeah. Boleh. Terima kasih. Jumpa lagi. Assalamualaikum.